Yes. Bado karibu inaiva, ndio naanza kupika sasa mama. Maji moto. So, for this part, you don't need it to be perfectly cylindrical, okay? Ya kupika hivi. Tafuta mimi kwa DM tuongee the way forward. And then we'll set up a day for different things, be it chapati, be it everything else. So it is safe, okay? It is safe. Suzy. Nikasikia nimesema vitu zangu. Yangu ishi. Dunia yangu ishi. Fridge bado imejaa. Kuna dunia yangu haiwezi isha fridge ikiwa imejaa. Naachia nani? No way. No. We refuse. We refuse that propaganda. Mimi ni mtu wa television Thomas. But start again. I don't want visitors Thomas. So, I won't share my pin. Nataka online writing. Nimwambia kuja niwafunze but mkisikia bei mnatoroka. Sasa, mnataka kuishi maisha soft mnataka kulipa. Sasa nyinyi wapi? Mtaka msaidiwe aje? I do online writing. I train people how to write. Sasa ukiambia mtu bei anahepa. Mnataka soft life bila kulipia. How? Focus on the tests. Are we together class? Don't focus too much on aesthetics. Pika chakula tamu. Urembo achia models eh. Urembo tuachie kwa nitwaje? I don't deal with writing accounts. Sasa unaona ndio maana nasema nitafute DM. I don't deal with writing accounts. I train you to become an online writer. Kuna difference. This is academic, okay? This is academic. This is not academic. There are different types of writing. Making money online through writing. Si academic peke yake. We create online content for digital marketing, SEO, vitu kama hizo, okay? So, kama uko interested, nitafute kwa DM. I don't deal with na vitu za accounts. Haya, ndio hizi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tati, first one kama chapati muungua. Si wote. Uzuri beans iko ready, so ni chapati inaiva moja. Haya. Ngoja tu hii ni hapo. Unaona vile niko nafanya hivi.
Sasa naweka mafuta sasa. Inakuwa sasa chapo. Inakuwa brown vizuri. I'll plan for that. Your subscribers, that is. So nataka nikuwe mchoyo na content. Jamani. Ready, it's almost ready. Tumeipendua hasa na iko ready, sawa? Mama shaka. Ya kwanza iko ready. Ona vile iko lea. Serve chapati. Let me show you. Kadogo hivyo. I'm just counting. Nataka ulale.